grinding on my with our time here in Cape Town. This week we was going to Joburg, knowing that we've secured a nice business opportunity and networks that you say. So we need the most relevant people who can help us with that. We can use Tandim T's house to do your videos. Who's Tandy? The minister, the lady that she was the Speaker of Parliament. Now she's the Minister of Defense. She stays here. Oh, I'll bring this one. Which one is for my friend? Limousine. Yes, then the girls, they come out, beautiful girls there. You meet them niggas with some chains and we organize original chains for you from DRC. We have chains here. Yeah. The real diamond that you can hire for the videos. Sure. Yeah. And you're boring. You must get to know me. I'm not a boring nigga. We are the right niggas to be around you. Kwetsa, if you ask him that you were with the boss Chris. Culture. Welcome to culture. No, wait, 20 minutes in the early guy. So, but I need to go because I think it's better than This way. Okay, sure. We have bags, you can't put bags to happen because we are hungry. with those I was hungry, yeah, on my life. I'm good. I'm Lady Makasi, one of the presenters here. Good to meet you. On my life, yeah. I've been grinding on my life, yeah. I used to sit around and dream about the shit, yeah. I was in the hood, broke as a beast, yeah. I went through the all the dark ladies days, in now there. we live, yeah. Now I'm eating with those I was hungry, yeah. On my life. It's fall, man. I've been grinding on my life, yeah. On my life, yeah. I've been grinding on my life, yeah. Why are you still waiting to get your mouse? What? Thina lesinqingathe emva kwensimbi yesithathu siyakwamke hayi yesine emva siyamkela ku-speed man yeah man kungolwesingam namhla ngolwesibini ezintsukwini ya besitshilo ke mphulaphula sathi sabe sincokola naye ke uAyanda kaDawethi ke simazi ngcono wethu simbona eTV-ni siyambona actor siyambona uyacula kodwa ke sifana ke siyazi yonke loo nto le isukele phi kuze kuzothi ganga lo mzuzu mene siyamazi ke kakhulu madoda yazi mhlambi ke uba ufila njani xa ebizwa ngegama LeRoux ezuchumanisi awubina ngxaki xa ubizwelohlobo kuthiwe chumani abantu abaninzi Hayi mhle. uba right ne Hayi stress kakhulu. Ifana lo nepolice xa nxiba uniform, uyakwazi uthetha ipolice xa umbona. okay okay hande Sengayinxiba. sure man thank you man uAyanda wakwaDawethi ngazibusele kumphulaphuli buthi Okay, man, tell it to ngibulise nami. Kuphulaphula bezibonele FM. Yes, man. Igama uAyanda Dawethi njengoba sekuchiwo. yeah And iphuma phakathi lomhlaba kutsolo. Utsolo. Lomdantsane. yeah Kodwa ngihlala ngonisese Gauteng. oh uhlala eGauteng ngalo mzuzu okay sure man masingene mhlawumbi ke ukhulele wazalelwa kutsolo Ndikhulele kutsolo kodwa ndizelelwe eMdantsane. oh okay Yeah. Makolo yonke le. Yeah. okay Yeah, but ezininzi ke sobudala nzenze sendise kutsolo. Then ke ndeze Cape Town uzofunda study. Okay. All right, sure man. Thank you man. Imakancinci sikuba ndiyabona uba ithando yokusokolisa kancinci sayilungisa. All right, from ke isukele phi mhlambe masiyithathe yaqala yasukela phi? Into obukade ufuna uyenza le ye-acting. Yeah, entertainment nje yonke kudala ndafuna uyenza yabo. Xa ngohlala kutsolo anqabela amathuba bana ngabona i-references around wena. Okay. Nje umntana omkhulayo uthi nami ndiyafuna uyenza lento through ubani. Therefore into zoyenza is to protect your dream ungayithethi nabantu. Besawuthethe kuningomazahara isithi babe sindiyaboniswa bathathwa. So now ithetha la way fact le xa uzithethe zazinto ebantwini basezilalini you tend to believe
xa beceba uzokwazi uyenza nawe as a light even and you end up doing other things ke ungabi sayilandela. So mhlawumbe ke ukwenza i-IT ibiyilo bangela bamhlawumbe ufuna into to fall back on. Like I said, into ye-reference, because there was other dope guy elalini yami uXolo Ngqobo. He was an IT specialist, first guy with a laptop elalini yami. So sasithanda uyakowami siyobukela movies yonke lapho. So out etswe clean drive recorder so that nansi reference success so manje nje uyayenza. Okay. It was not necessarily into engifuna uyenza but nandithanda ne-computer gadgets and all that. Okay. Mhlawumbi mntakada wethu make singene ngoku sinyuke nawo apha ekukhuleni bangaphi kwenu mhlawumbi ekhuliswa ngabazali bebonke. So nakumama wami sibabini. Okay. Single parent. And then sisi wami walahleka guys man watshona. Walahleka Mom's side. Yeah, sasingabalayithi. Sasebaningi bofu and wahamba eJoburg. She never came back. Andazi nakukudala ndamzama umkhangela. Akafumaneki. Do you have pictures like? Nothing. And the worst thing, I've never shared this with anyone. So sisi wami wahamba ne-ID yethu. Yabona into like that. Ne photo album. Yethu those memories you understand ngokuba ana pictures zami ndi-light, ana pictures ze-OLED. Wamkanazo zonke. Wamkane album lo mfundini ekhaya. Yo, and ikhumbuza nje album xa seyikhona ubone singaka wawuthanda izinja wawuthanda inkomo njalo njalo zonke ezo zinto. Okay, wangena esigela mhlambi masijonge phale acting ikhe yavela na ubona into xa uyenza kamanje basowunyathele kwenye icala into yoba yinto awuhleli awufuna uyenza mhlawumbi lapha esikoleni kumabanga aphansi kuhlala umdlalo weqonga sikhe zavela noko ezo zinto uzibonakalise pha khange sivele ncam because isikole bendihamba kuso you must understand ezilalini asinazo ne-art school yabo so elokishini ziyenzeka ezakweze-drama nento but ezilalini the first quarter yonyaka just sports nje government schools like niyabaleka into ezazinto so benzenza yonke into ke mnayo basically but ingekho nzima kakhulu kwi-athletics but into zedrama zandazenza because besingenazo so ndizoqala eKapa kahle kahle ukuba exposed kwinto ze-theatre nonke lapho kalapho ke ngokuyenza le way nditojonga amaxesha bethu sihambe zigcwecwe siye pha kanye kumdlalo weqonga uskandale ilivele enzani lonke lithuba kamandi ukhule lapha ebunzima ezilalini bezingekho ezikukutye weze Cape Town wasukrobisa kwenzeke njani ube uyapha and when I school some before singene kuloo nto akukho him that Uchumani no Romeo no as it's still the other guy nabane audition ngexesha eli1 I don't know if nyani but abantu abaninzi they were saying that nabane audition ngexesha eli1 but kwaqala kangena but when you ubungokugqibela ba ongene kwi scandal is it true? I don't know, but dafika bephana machita. Yeah. Then when I wangena girl, cause kuma him that bana kwaqala kangena style kathi Romeo and then when wangena take us through ilo journey because kutabana sazi wawongozithembanga you didn't believe ba okay finally now like ngemine once ngena audition room bangena bona ndangena nami emva kwakho. No, it's like you've met for auditions then like yakancokola cause akhangela this uyabona mntwana xa isekhona usingaye makasikhulule thana around those lines but as involve bantu but the way I got uskandal mna I auditioned for another show. The production company was using the studios as a scandal. Okay. So I went there to audition mna for a much older role because I wasn't audition as in 22, 23, 24, 25. Okay. But leshona ndikuye ngayimdala mbe auditionelo. But besebenzisa studios as a scandal. I remember being there in the city and the scandal and the ass bana maxhosa one day ndamla funa ungena. Yeah. Then the audition the show it had nothing to do with scandal. Okay. Apparently they were looking for Tumani was scandal. Okay. So it does yenza isho amaxesha manje they look for tapes bebe audition abantu before. Okay. So la show I mean Scandal was looking for this Xhosa speaking young boy. But audition about Joburg they were about to go to Grahamstown foot now roads beyokhangela lentwana because abayifumana Joburg because either babayifumana lentwana it looks the part but abazi just Xhosa abazi just Xhosa ikwazi act. Okay. So but let's go to those tapes because they auditioned Xhosa speaking people with that company. Okay. They found the tapes and they saw me there. They were like, can you call this guy as an audition? Oh. Then they tried to
check my agent online bayibona bathi sicela usibizele lo mjidi. I went there, did it, ndayibulala nitswembi kakhulu. And isuka ngapha entsane mntamsane kufudala noba. Yeah man, mhlawumbi ke ngoku xa sewuqala ungena ke ngoku uyifumene le role. Uyifumene le role uzawudlala lo Chumani mhlawumbi. Ngoba mhlawumbi iactors ofika sikhona la xesha mhlawumbi amagama amakhulu and wawufila njani mhlawumbi la xesha ne uzikwa kusenzeka ntoni kuwe. Ingaba mhlawumbi yayi i-role enkulu yokuqala yakho le? I wouldn't say enkulu because we did a movie prior Scandal called Khayelitsha and we got a SAFTA in 2017. Okay, Khayelitsha. Yeah, Khayelitsha for best made for TV movie. Samuel LeRoux, dope production company. So, but yeah, on that platform, Soapy Vibes, we're gonna every day, so we're gonna be famous now. We're gonna have viewer. It was never a king first time, and you know, seven's another band, and the format of 7 sounds like multiple cam, the studio, and then so get theater, so television, go familiar with now. And working with about from Latandala, much to work with TV, Sure. Now you have to be like play their son and whatever. No bongi manzai. So yeah, it was intimidating all the son and future. So yeah, but yeah, I got the hang of it because Scandal didn't one kind of park was Puma University been bowling hours of Sunday like couldn't find the same and been fun Scandal happened to be that place. Because was show plan for many generations for man celebrate and it's done as always celebrate. Okay. Abana bangaziwa okay Nick bangqokole nawo ngathi ngifika uhlomlo nibuza bandi ngumnini suka phila lesami nami sokola dlala kubhungu ngoba Mount Freven I was like ngabantu yabo then let's work. So it was nerve-wracking but I got a hang of it and the producer in Baming Sand called mama Luan Fumanayo because tapes she's been holding my hand for the past 1 year and then when I was being because I John. So I saw it in guide like hundreds of children fail. Okay, mhlawumbi ke uthethe nge-theatre umahluko between i-theatre noku nalapha kwi-set is because ndiyakuvuthela ngeekhamera ezininzi uphi umahluko mhlawumbi and unjani u-actor kwi-theatre and xa ukwi-set? I think I love more theater because it's more adrenaline driven and find a film like movies. Okay. You shoot them on set location, like everything is real time. Background actors and it was extra. Like let's say we use the format they used. They went to a cast and bafumana machitanyana so ibanjalo ngilo shoot a setting ibanjalo into I mean you shoot film benjalo into kwenza theater that's why ndithanda theater. Okay. But umehluko kwezonke izinto space. Okay. Like it's like space and born and say it's just space, you know. I don't have to shout at you because this is TV, this is a format, this is television. But now theater is an orchestra so you have to articulate, project, so viewing like this. And depending on what's sense as a theater, you know, there's different methods and techniques as against as I was Stanislavski, Brecht, like what do they call this thing? Was Albert. So the formats is a Shuganayo. Yeah. So yeah, I know. Ngisolo ndine questions ekanibukele iTV mhlambe like your Scandal. Umuntu eze ubone kwenzeka lonto le mhlambe nomsindo ayizawulila. Unajika drone camera simbone babuya. Mhlambe into efuneka yenzeke leya umuntu akanojonga nje ngapha. Yena basithatha nezinyembezi ezengaka guys. Actors so mhlambe ke uyawusichazela abazinyembezi nyana okanye khona mhlambe yenzeka kufaka because le mihla ke i-technology intswembu kakhulu so mhlambe umuntu uyakwazi ba azifake ezanyembezi alile ngalili abanye balila ngelimehlo eli1 bona uzamile but ayidanga yaphuma i1 but ayaphuma kwenye icala yabo nyembezi iyakwazi kwenziwa like they put the thing abantu ke who never trained for it sometimes because acting influencers they don't have the proper tools, you know, because lawyers you are taught how to do those things. Those are techniques. So if you wanna cry, there's a certain technique that you use. But again, we find an actors fan like those amuntu because it's not journalism but it's so you must say what you do.
because yonke into ayaziyo umuntu ngamna ile ufuna le ndi-comfortable uba makayazi and le ibalulekile uba makayazi yena because you know me through my work so ngoxa ndicela uba ngobafazi abayi-12 uzongenaphi yazi umsebenzi wami excel nincokole ngaleyo kabuze ngaleyo ngolo hlobo ke sinzulu ke sawehla sithethe nangezinye izinto personal bandiyakwazi no hayi ku-grand man ikhona enye colleague yam nje kancinci samza into sebeyisayalezi into bana ebuza uthi uxelela uba uyakholwa kakhulu nguwe ndiyakulandela kakhulu phaa kwiskandal mandibulise kodwa ungayenzi into yokuba ngathi ndimvimbile uyabulisa ngomntopsi enye ipresenta yo-music show ngumntopsi adlala umculo wami untopsi uzawudlala futhi uye wathi ujika nini apha eCape Town back uye ngabe Johannesburg good ndizobuyela I think next week ngomvulo okay ndizawahamba alright before simove kumcimbi one-acting phaa singene emculweni mhlawumbi ngoku uphumile kwiskandal ndiyabuza uphumile kwiskandal andiphumanga uzawuphinda uvele uphinde ubuye andiphumanga awuphumanga okay laa mbuzo weboss because ayikatsho kumba okay ukwi-break okanye mhlawumbi ukwi-break andiphumanga kodwa okay sure man okay hayi it's fine ngifumele nobe ngifuna ndibukela i-TV nibona ntoni pha kwenzeka ndikuthiwayo kaloku usanyamalela sima uyesama nje banakabulawanga andazi ndingayaziyo abantu abayaziyo so imake mandibuze lo mbuzo futhi sathetha ngaloo nto leyo uyahlala phambi kweTV uzibukele no ndandiyenza kudala nothi ufila njani uncomfortable ubona I don't even like watching myself and hearing my voice it's weird yabo okay wow okay so iyafana na kuba mhlawumbe ukuthi awuzibamele wena ungumsazana abaninzi abasazana babayifunda because uva uqomba yes I wish ngiyenthethe ngohlobo okanye okay hayi siyayibona ayisho bengicinga ke uhambe okay it's fine siyayivala ke i-chapter mhlawumbe ke singalindela ntoni kwi-role kaChumani nje ngibukela okay mhlawumbi ingwenya make sisuke emva bethu make sisuke guys sihambe kancinci ngoba kuyabonakala uba le ngwenya versatile usuke ngapha ngokumdlalo weqonga sikubona ingathi ngoku ukhangela izityo yocula ngoku ndawethu kawusiqhekezela esisancokola guys mani omcebo uba zithini mani abantu sebephafumanise ke finapho senza ipiano athi bayasivalela okay so amadabi wenzela uba siyazi le nto sithetha ngayo yonke le nto madoda Tankshop Bafanazi siyabuya nale funa uyazi uba kutheni nguTankshop Bafanazi amadabi okay Tankshop Bafanazi hayi manje ndingayibuzi ngokuza class ndifuna ibe ngala-juice ngela-juice Alright so man Tankshop Bafanazi amadabi sawufake emphulaphula bamhlawumbi ke amadabi asuka laphi na sikuba ubuna umbuzo ububuza benzinawona umbuzo mfuna umbuza awubhoda abantu amaninzi siyazi ba uChumani like only young G so why not amapiano hip hop why what was the inspiration about wenze le nice sound take us through so I think we'll uthanda ukujumpa ezintweni ezitrendayo okanye ezitheni besides but so ndimuntu olandela inhliziyo yakhe yabo I wish nami ngikwazi ukwenza umculo owenziwa ngalamachiti eMzantsi Afrika enza ipop we-afro ntontoni Vusinovas of this world but unfortunately xa ndimamele ibeat makuvele kuze ezi zinto kum yabo so that's why I was like let me just coin this thing ndimove nayo ndibombe izandisaphi nayo yabo rather than jumping on flows engingazazi bazawuphelaphi ngibani nojive because yazi amapiano amnandi xa sinza umuntu okwazi nojive kwenzeka xa iperformela kwenzeka mnandi okay so kunzima nojive ezinathi ke mfulu mhlawumbi ngubani iproducer yakho ndiyaloka nakupiano mhlawumbi uzaba kusikuphi unganiqala yazi okay hayibo wena ndifuna iproducer le yakho okanye uzikhandela kwangoku kwakho
Oh, hayi nothoka ngoku. Uyi-vocalist. Apho nisebenze khona umuntu enisebenze naye pha nguZuko SA. Khona intwana ezengobuso ezweni ngoZuko SA. Eyasemthatha nayo. Wayehlala pha eGoli. I think lapha eKapa ngoku. Ngitsonga kakhulu yahlupha. So sasa experiment nje because ngicela into enifuna ba sizenze. But this is one song esiyenze. Phose sinangoma ezitresens lena. So nguZuko enisebenza naye and different other producers nakhona. Okay. Ungoma ngake ndayimamela yakho yayisithi Xola. Yeah, nje la ngoma yayo kwakusenzeka ntoni? Uxola ba wenza ngba uxola wenza Ukhona yengibani uqala? producer man, this kid is gonna kill me, but ayiva leyo because but enye intwana encinci Siyafumaneke Josi. Si compete neJose FM. Is it? Yes, si Bakundi si national darling. Yes, we have abantu from Germiston, so darling. So yeah, uxola wenza yilo ntwana ke isejosi ngoku. Then yeah, The beautiful story song. behind Love the song. Xola. Why ubize uXola? So basically like tragedy le I talk about. I feel like uXola andiyazi manje xa ndimamele kwenzeka ntoni kumkhona. Wenza befuna ubuza lona bakwenzeka ntoni xa Ndifila into man ingakhona umyalezo okanye I don't know man kodwa ndifila ngenye indlela. Ndiba emotional kancinci nje fana Sure, that's beautiful. I love that. So abantu abaninzi bafumana into bazifumana nayo ke ngendlela ezihlukeneyo nengoma endiyenzayo. So amanye amaxesha ke i-artist yakwazi uthetha into ibe sezihlakweni zomnye umuntu. Okay. Like your Javas of this world, bayakwazi uthetha from a woman's perspective. Uyabo abengi ngumfazi. So noXola same applies. Okay, sure. Abalifumanayo labali lintswemu kakhulu touching like umjito lose partner yakhe le yabo through accident and whatever. And now they're crying bawuhambelana. If you can see the video, the visuals ziyayichaza kakhulu. There's a lot of symbolism esetshenziswayo. Wow. Masingene nzulu futhi kulo mcimbi. Why uzibiza uTuck Shop bafana ziqala? Tuck Shop bafana. So Tuck Shop ligama endazana nginantsela lapha eKapa ngoku. Okay. Ngona ngifuna ukwenza isiphaza kind of switch away. Okay. Yenza Tuck Shop music. So nani ngiTuck Shop. I just put the same name kwigama nje bafana nje for the fun of it and enjoy employee. Okay, yeah. Tuck Shop bafana. Tuck Shop. You're inspired by isiphaza kahle kahle. Oh, okay, nawe kula group kwela xesha lesiphaza. I was highly influenced by that era kahle kahle because in 2011 up and prior that Thomas Cap had just dropped an album in 2009. Kapili Nyong'o that changed my life. Okay. And I came this side, knew about Double Peace and Hlobongela and all Yeah, those guys. I used to go kuma NY1 give for hip hop sessions there, NY all NYs and Nongelanda. So Oh, wow. influence epa. Dan rapper no Oh, rapper ne? Yeah. Nah, ngafuna kumamela ingoma uthonga Scoop Makathini, ngitsonga kakhulu. Scoop Makathini. Yeah, I only rap when I want to. Oh, But I want to. That's how. so masingene mhlambi lonke uhlobo lomculo olungoku lenzayo Kujo wave le. Kujo wave. Kujo wave, yeah. Wow, isuka phi So kujo wave? Kujo is fusion of different sounds, yabo. Uyazazi mose wo cries ne folk songs ezazicula kudala. Emakhaya xa simhlambi sivuyelela abantu abadlala abayirap noba ibhola okanye umbhoxo questing. So umbhoxo basebuyela abantu bedlala umbhoxo sibaculele pha emacaleni yabo elagwijo. So i-fusion is influences ezininzi ahlahle Kujo wave. Icana ndiyami Catholic Church umakhulu wami eyayibhora great but amaculo wakho amaculo akhona ntsonga kakhulu like there's a lot of because nengoma zami there's a lot of referencing no bekhona umkhumbi ozakiba bekhona emthini so even I think nalendi eyasho benza ukuthi mamele gokonjizayo for sure. So the influences needs nendaba of course because bandiye emakhaya ke mebhomeni intwana ndithe nothetha nazo ngiyacula qha nazo Okay, so ngawuthela yonke into le. Sina yonke into bra mna umuntu uzolenza so I a black man and conscious about into yenzayo you'll understand culture into bana ngaba ayikho ngawe le ningabantu abasemva kwakho. Okay. So into ebalekile to document and ushiye izinto. Who did it for me was Zola eMzantsi Afrika and that thing was documented through abo SABC one sabotage record. Yeah. But ayibona le ndisenzeka oh the chap yacula and he excels kule yenzayo umshito represent and they do it so well. So it was besiyibona, you understand? So the only thing you can do
is to leave stuff for the kids that are coming behind us, because now abana reference and I see myself through abantu. I look up to them. You're two parts of this world. The Malcolm X's of this world. So a revolution the scenes out of it. So we're taking it to Africa. From Africa, it's too much. Wow. Too much. Oh, yeah, man. Yeah, in as much as bakunjalo ke zawuqoba napha kumcimbi kaWhatsApp lapha ekhaya ku 0628141918 kuku producers mameleyo apha ayanda mntanami ufumanisa ke thini yango ithanda le voice yakho njengoba ndiyayibulela kwezi ngoma mhlawumbe uthi ke ngona njengoba busotshilo kaba ndenza ipiano ndenziyo but yona ixeku mamele thini yazi uba ungalunga mhlawumbi naku afro ndiyabona willing mhlawumbe uzithatha into enjalo zoba athi mntwenyama mngawuzapha kwipiano mfethu. Of course, and then as a traps in China cool like Diyangena napha. You know, I did stuff with your MTs, I did stuff with your Soul T's and your Flash Kumkan. I'm dropping a song with Flash now. Okay. So I don't box myself, but to be honest with you, dance music is not my thing. Dance music, like you have to package yourself as a dance. But like we have your Ishmaels of this world, you can tap into everything. But I think the Ayenzi gospel, I think the Ayenzi soulful music, Afro pop and pop and whatever. But I'm a piano and a groom, I just share up one lap. Okay, sure man. Ingoma zakho zifumane kaphi mhlawumbi? Okay, okay manje yoqela apho khona imbuzo now pha kwi acting band ufuna sivale le chapter yomculo. Okay. Ingoma zakho mhlawumbi zifumane kaphi abantu abazifunayo ngoku bangakulandela laphi bona? So when we push amadabi, it's too much kakhulu. On all DSPs, ningathi khona Apple Music, so Spotify, SoundCloud. Umculo wami umithi ku SoundCloud na ku YouTube. Okay. You know, like yes, khona ngoma ezininzi leyo phaya. Must check out a kid from it's not about from my I did something. Yahlupha kakhulu. But DSPs Taksho Bafanas and Lab. Push amadabi ngokhona music video. Next coming song is Jika Bettina. Okay. It's a wedding song. Myself and Flash Kumkan. Usinika simale si. Ngabokala ifumana lo. Wow. Singabokala kuphulele khona. Actually kandiya kwabanye ngoba. Ufike nawe ngabokala. Ngonyama nintoni sacile ngokusileke phi wona. Ayanda ingatholekelana noSamza like. Akhona ikhuphi njalo like uyafana nalobhuda olapha like yabona lobhuda unjenga like akathi ebomvu azathuma izami abantu abaninzi ke ayanda bayabuza apha mhlawumbi bathi mntanami ufuna uactor ntontontoni is there yabona ke thina abantu abamnyama siyayithanda ba sijonga ba is there imali nayo khona imali la mhlawumbi lomsebenzi wanye mhlawumbi ngamaxesha ke abantu baphushwa ipassion nizawuyenza lento ewe ke izibhaji zena nizoziveza mandona sixele ba ubhe but mhlawumbi umuntu uyakwazi ukuphila nyani because ke umuntu ndifuna uactor abazali abafuna bayeka abantu hayi banguqhiya yiba into na career ungayenza ngeacting kodwa nizawuphila ngeacting once and for all. Obviously going to speed up you have to diversify because obviously class TV in Google they take you as a brand celebrity whatever influencer all that bullshit so you can gravitate towards as well as Instagram and you know do campaigns because we billboard so you can diversify your pocket because if there's money, what's money? Because now it depends. Because abantu mfethu they live beyond their means and then kuthiwa khomali into ayenzayo uyintoni ungigqirha nobidishana uzofuna uyohlala ngapha rent 10,000 kodwa ikhona i-backroom kwabe engahlala pha you know 10 years needs but i-career sustainable enayo i-revenue enzongo kakhulu ehlupha singafuthuli abantu bayakwazi ukwenza living bendithembisile ke tokhona pura ndiyacinga into yoba noko ndifunda omnye noba babini nje imizuzu mihlanu phambi kwentsimbi yesihlanu nondaba lapha ekhaya sesondela ungcangele into urhwana uthi obhale phaa kuWhatsApp lapha ekhaya wow umsebenzi wakho ayanda ndiyithanda nendlela ke ozimisele ngayo ngomnye ke wosaziwayo kwizinga ke eliphezulu utsolo big up budi ngulinde kaqhekeka yena ungapha esayibhi inkosi kakhulu siyabulela nje ngamaxesha okay lona quickly kwenzela ba uthi lona sike mndumamele man uthi usithela kamandi isixhosa uthi ke ndifuna uqonda apho kuye mhlambi ngoku yakhe wa-actor ubugay phaa kwiscandal kwakusithwane kowabo and ke umedem xa ephuza enye indoda eTVini wayesithini na useqonce ke lo ngusoyama lubuza lo mbuzo lo
ndive ugay ndava uphosa ndava ya uthi ngexesha wawu-actor ubugay wakusithwani kokweni family. I don't care about thina masekhaya ngenzayo but ke wesibini umbuzo because ngathi umultilayer uthi lona lo mhlambi ke i-girlfriend bayayikhona elaa xesha uphuzana yabo nomunye umfana mhlawumbi ifike endlini so amaxesha amanintsi actors nexa zithandana i-partners zazo zizi-understand ubana ngaba umsebenzi lo awenzayo so xa incamiswa omnye umntu phaa akho nto ibitheni and ayindini nam ndincamisayo phaa yi-character. so danke so basivele nje sikunike nje sithi amazwi akho ugqibela nje uphulaphuli nomnye nje umntu ke safuna ucula apha phandle nomnye ufuna u-actor ungathini nje ukumkhuthaza? Zawuthi nabanani ingangabi ngomntana nani futhi baniyakwazi sure like kufuneka siyithande into esiyenzayo sibe passion driven yabo like wenze into uyithandayo mama enhliziyo yakho ke kuthiwe xa ngibothetha nabantu bami amaxesha ngiqamela zawuthini nimanthethe sami esitori so into ebalulekileyo is to follow your gut yabo ikhona into ixelelayo bafuneka ndenze into ethile but ke ngoku the surroundings might not align with le nto uyifila ngaphakathi wena so into ebalulekileyo kuvinqa indlebe zakho umamele wena because abantu abawuthethayo abakwazi ayinguwe the only thoughts ezifikela wena zimfikele omnye umntu so you're gonna sabotage yourself by ignoring ezi thoughts uzifumanayo when and listen to other people because abantu abaninzi baya kwelaa cala then uyasabotaja when uyazincintsha you understand so sonke sinikwe izinto xa sizalo besifumbathile efondeni so our job is to just find that thing xa somdala ukhangela le nto wayifunda nje singumntana sonke special sintsomi kakhulu. Alright sure man, thank you man. Masiyabeni guys ngisiyele ezindabeni enkosi kakhulu. Enkosi na otshela isixhosa esi-right eTV-ni. Yeah man. Sayisa ngenye London le. Sure man. all the best Jabulela yeah. Dance a bit. Sibethe apha. Masibethe apha sikhuluze amashambompo. Itsho kaloku skulu. Utsho isikhulu samashimphompo isikhulu samataliyane ndikunye noayanda dawethu simpapha kuskandali mtshana ungaphoswa jonga iyacule chat sizaba mnandi kaphoswa yanqanya le chapter ndizayilandela napha ku-insta zikhona into kuthiwa ngotwitter zayikhangela pha sizaba mnandi ndizawubonga Ai, bravo LeRoux. Ocho, isso passa essa capa aquele. Iva. Eu pica, fica para né. Bom. Lá o 10 feet. Ah, tá bom. Vamos na banda. E vai onde tá, pode ser para Guia, bom. Sei lá como se faz. Essa oca, né? Essa maneira pega, eu fiz. Ah, isso é colar. Aí, cara. No, but if something is going to happen, then it is okay. So you can't live your life like that. No, yabona khona izishimo ezithatha serious apha kunesepe nje basingabiswa ngabantu yoba ngise ke ngiyibona le